Dios nos permite este tiempo para poder escuchar la palabra y este tiempo para poder estar reunidos entre los hermanos y poder alimentar el espíritu con la palabra que sale de la Biblia misma, ¿no? La cual es la palabra de nuestro Señor. Solamente por esa palabra es que estamos aquí, por Jesucristo, el cual murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Jesucristo realmente hizo un gran sacrificio por cada uno de nosotros y nos permite todo en cuanto podemos ver y tener cerca de nosotros. Por eso es muy necesario compartir el Evangelio y que muchos así puedan recibir la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500. Himno número 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será. Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Pero espero ver. En el día que su gloria nos espero más allá del cielo azul. En plena de veras. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Tan espero ver más allá del cielo azul. Gloria plena gloria he de ver a Jesús. Para tan glorioso, antes quieras vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas vivir. Te deberá Jesús. Como hijos podemos ver de cara a cara, porque hemos recibido la salvación por medio de su sangre. Su sangre está en nuestros corazones y por esa sangre preciosa es que somos justos, santos y perfectos. Y Dios así nos ve como sus hijos y podemos presentarnos ante el Padre. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol. Admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Él no se quiere entregar todas sus maravillas, su amor, su paciencia, su felicidad, la verdadera paz, la cual Él nos quiere entregar. Y esto solamente si creemos en su palabra, si creemos en Él, de que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Solamente por Jesucristo, el cual murió por nuestros pecados y nos ha permitido su sangre preciosa en el Calvario. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo el gran Redentor Es de los niños el tierno pastor, al Redentor, tierno por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues vida entregó por mi salud y del Cristo. Deja los niños que vengan a mí para salvarlos mi sangre vertí. Cantaré al Redentor, tierno pastor. Por su palabra que tienes aquí, aprendes gente que te ama a ti. Yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Realmente, cuán agradecidos debemos estar con Él, porque nos ha permitido ser parte de su reino, de estar junto al Padre, por esa sangre preciosa la cual derramó en el Calvario. También así mandamos saludos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas Bolivia, Misión Buenas Nuevas La Paz, y también poder compartir entre unos y otros, y así de esa manera que muchos también puedan escuchar el Evangelio. También aquellos hermanos que van escuchando la radio Jerusalén, la emisora a la cual está a las 24 horas con nosotros, y escuchamos también la palabra de los siervos que están allí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 143. Himno 143, Bellas Palabras de Vida. No cantarás otra vez, bellas palabras de vida. Aleluya, mi gozo y las palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a nos da bellas palabras de vida. Ven llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Son nosotros y Qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Gran fue el cántico sonará, bellas palabras de vida. Sus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Son, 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 qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas, qué bellas son, bellas palabras de vida. Dios constantemente nos da su palabra, y esa palabra es la vida, vida en abundancia. Por eso, escuchando el Evangelio, escuchando su palabra, podemos seguir adelante con un corazón feliz, con un corazón agradecido hacia Él. Solamente por Jesucristo es que podemos escuchar con los oídos del corazón. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es la luz, así perdón, vivió y murió. Por mi pecado. Vacía está la tumba por el triunfo, porque triunfaré mañana, porque Él vive. Ya no hay temor, porque el futuro es tuyo. La vida va más y más, solo por él. Grande es Señor, a un tierno niño tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está, porque Él triunfaré mañana, porque Él vive. Ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida va más y más, solo por Él. Yo sé que un día el vicio cruzaré con el dolor. Batallaré y al ver la vida triunfante veré gloriosas luces y veré, porque triunfaré mañana, porque Él vive. Ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más, solo por Él. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Agradecidos porque hoy vamos a escuchar la palabra. Amén. Aunque hace frío, ¿no? Mucho frío. Hermanos, les invito, sí, hay muchos hermanos que están sentados ahí en la parte de atrás, que están solos. Aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Juntos con un solo corazón podemos participar del servicio de esta mañana. ¿Sí, hermanos? Así. Bueno, ahora voy a invitar también al hermano Walter Quispe, quien va a orar por el servicio dominical de esta mañana. Buenos días, vamos a orar. Señor Padre, te agradecemos en esta mañana, Señor. Usted nos ha permitido, nos permite llegar a la iglesia, nos permite, Señor, escuchar su palabra. Así como usted por su palabra creó los cielos y la tierra, usted también, Señor, nos dará su palabra, Señor, para transmitirnos la fe mediante su siervo, Padre. Señor, Te agradecemos primeramente por la salvación que usted nos ha dado, Señor, por la promesa de su Hijo Jesucristo, que solamente por su sangre, Señor, nosotros podemos tener la paz y la justicia, Señor. Gracias también te damos, Señor, porque usted nomás, Padre, nos permite, Señor, alimentarnos por aquí en la iglesia, Señor. Así usted está trabajando permanentemente, Señor, en muchos lugares, Padre, compartiendo su evangelio, su palabra, Señor, transmitiéndose, Señor, por las redes sociales, Señor, su evangelio, Padre. Gracias también te damos, Señor, porque usted nos da una confianza, Señor, total, Padre, porque, Señor, así como Elías también oró, Señor, y también se hizo las cosas como la lluvia, Señor, y así también usted nos dará también aquí el terreno, Señor, para la Iglesia de La Paz, Señor. Realmente la iglesia, los miembros aquí en La Paz crecen mucho. Señor, necesitamos de un lugar, Señor, donde se expanda su evangelio y su palabra, Padre. Así, Señor, también podamos invitar a muchas personas, a los familiares, amigos, vecinos. Señor, usted está trabajando grandemente, Señor, en las iglesias de toda Bolivia, en especial aquí también en La Paz, Señor, porque desde aquí, Señor, usted imparte su palabra, su evangelio, Padre. Señor, te agradecemos, Señor, también por esta semana maravillosa, Señor, que usted nos permite, Señor, y todo es, Señor, Señor, por su voluntad, Padre. Así, Señor, le agradecemos por todas las cosas que usted nos da, grandes bendiciones, Padre, por el trabajo, por la salud, por la familia, por los amigos, por todo, Señor. Usted nos está bendiciendo grandemente, Padre. Gracias, Señor, por todo esto. Así oramos agradeciéndole en el nombre de tu Hijo Jesucristo. Amén, Señor. Sí, muchas gracias. Esta mañana, por la gracia de Dios, todos aquí podemos reunirnos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia. De verdad hay muchos hermanos que a diario nos escuchan y están también participando, ¿no?, de las diferentes actividades. En esta mañana quiero abrir la invitación aquí a todos los hermanos presentes, ¿sí?, para poder compartir su testimonio. Amén, hermanos. ¿Quién quiere compartir en esta mañana su testimonio? Puede pasar aquí libremente. Quien desea compartir, glorificar el nombre de Dios antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Entonces vamos a invitar, aquí tenemos a uno de nuestros hermanos obreros, ¿sí?, que también es guía de una zona. Vamos a escuchar cómo Dios le está permitiendo avanzar en este camino, también en la zona, ¿no?, donde está dirigiendo. Vamos a invitar aquí a hermano Eduardo Fernández. Adelante, hermano. Muy buenos días, hermanos. Buenos días. Sí, ¿no? Si no me invitan nunca salgo, ¿cierto? Siempre necesito ser empujado o alguien que diga. Como él dijo, ¿no? Obrero, ¿cierto? El obrero siempre, el patrón o el jefe, ¿no? Dice, usted haga o aquello. Entonces, recién el obrero se mueve. El obrero por su propia cuenta no hace, ¿no es cierto? Y así tengo que obedecer nomás también. Bueno, voy a testificar, ¿no? Yo fui al campamento mundial allá en Sucre, allá con los hermanos, ¿no? Mi encuentro ya con las hermanas de Argentina, de Perú, en la plaza casualmente nos vemos así, ¿no? Y no les conozco yo, pero ellas me dicen, a usted le conozco. ¿A usted es de acá, Bolivia? No, yo soy de Argentina. Entonces, ¿de cómo me conoce usted? Ah, aquella vez vine, pues, a Argentina. No. Entonces, ¿cómo me conoce usted? Ustedes así, ¿no? Entonces ellas me dicen a través de tu testimonio. Vaya, pero ¿cómo? En el Facebook. Vaya, pero ¿quién ha subido al Facebook? Así digo, ¿no? Con las hermanas de Perú, lo mismo. No las conozco a ellas, pero ellas ya me conocen a mí. A través de Facebook, a través de mi testimonio. Ya te conozco a usted, hermano. Así me señalan con el dedo, así, ¿no? Ay, así. Eso yo no sabía, me sorprendí. De verdad, ¿no? Y bueno, cierto. Por eso quiero agradecer a Dios, ¿no? Esto Dios permitió. No es que yo quiero salir en Facebook, no. Sino es la voluntad de Dios. Por eso ayer también lo mismo fui, ¿no? Fui a una célula, zona 22. Yo no sabía, pero de repente me llamaron y puedes ir. Y, bueno, fui, ¿qué puedo hacer? Fui. Entonces allá compartimos la palabra. Compartiendo la palabra donde dice, cuando Jesús entró a una barca, pasó al otro frente. Pero de repente la tempestad se levantó y la barca estaba por quebrarse, el agua se llenó. Ya, ¿ya? Entonces ellos, los discípulos con los que estaba Jesús, se molestaron, vamos a perecer, que el otro, que el otro. No, la angustia haya sido muy fuerte, ¿no? Muy fuerte la angustia. Ahí estaba la muerte. Pero Jesús dice que estaba durmiendo ahí. Entonces yo me pregunto ahí, ¿no? Como el siervo de Dios también compartía esto, ¿no? Miren, los discípulos, ¿qué es lo que miran? ¿A Jesús o lo que está pasando a su alrededor? Los discípulos prefieren mirar más la situación que Jesús estaba durmiendo. Si Jesús está con nosotros, si somos hijos de Dios, nosotros debemos mirar a Jesús, no la situación así, ¿no? Ay, de verdad, así. Bueno, a ver, vamos a leer esa parte. Perdón. Sí, no, está en el San Mateo capítulo 8, versículo 23. Voy a leer. Dice, ¿no? Eso yo compartí también ayer, ¿no? Con los de la zona. Y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron él. Y he aquí se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Y vinieron sus discípulos y le despertaron diciendo, Señor, sálvenos, que perecemos. Gritó, ¿no? Está con signos de admiración. Él les dijo, ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar, y se hizo grande bonanza. De verdad, hermano, ¿no? Este versículo o estos versículos están buenos, ¿no? Hay veces también yo igual, ¿no? Siempre el pensamiento nos saca. Siempre nos desvía. ¿Ya? Si Jesús está conmigo, ¿y por qué tengo que mirar la situación? Ese es el pensamiento. El diablo siempre, ¿no? Sí, nos desvía. O diré, ¿no? Me desvía. Me quiere desviar. Es desvía. Así. Así, hermanos, no, esto, ayer también podía compartir. Agradezco a Dios, de verdad, hermano. Si yo soy hijo de Dios, ¿por qué tengo que mirar? Como dice aquel tiempo, ¿no? Los serpientes de bronce mordieron a todos. Pero Dios, ¿qué le dijo? Hágase una serpiente de bronce. Aquellos que fueron mordidos, que miren a la serpiente de bronce y serán salvos. Así fue. Pero yo prefiero mirar la situación que a Jesús. Jesús está ahí adentro, ¿no? Dentro de mi corazón durmiendo, pero no miro. Así, pero leyendo esto, ay, qué hermoso. Es hermoso de verdad. Qué hermoso así. Por eso esta mañana también quiero agradecer por la invitación del hermano Rodrigo. Le agradezco a Dios, ¿no? Agradezco. Gracias, Dios Padre, sí. Usted, solo usted es poderoso, solo usted. ¿Yo qué puedo hacer frente a la situación? ¿Qué puedo hacer? Solo mirar a usted, nada. Así, así, hermanos, ¿no? Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias. Sí, sí, muchas gracias. Voy a invitar también a la hermana Sion, que también nos va a compartir su testimonio, como Dios también le está permitiendo, ¿no?, avanzar y participar de las diferentes actividades. Adelante, hermana. Sí, buenos días, hermanos. Bueno, para los que no me conocen, mi nombre es Sion. Mis padres son la hermana Juana Mancilla y Alberto Mamani, ¿no? Bueno, yo participé de este último evento que fue el campamento de la familia. A mí la verdad me gustó mucho este campamento. Para ir a este campamento, yo primero no sabía si iba a ir, ¿no? Porque, bueno, mi familia no iba a poder viajar, entonces yo sola iba a ir, entonces a mí no me gustaba. Y aunque me decían, ¿vas a viajar? Sí, pero no sé, tal vez, no sé. Porque como era un campamento para la familia, yo no quería estar sola. Yo pensaba que todos iban a ir así con sus familias y yo ahí sola, y no, no me gusta. Y bueno, mi hermano me preguntaba, ¿no? ¿Vas a viajar? Y yo le decía, sí, tal vez. Así. Y es como que, no, yo sí voy a ir así. Entonces, voy a ir con él, yo dije, ¿no? Y la verdad, nosotros fuimos más antes, y más antes de que los hermanos vayan, ¿no? Por la mañana ya estuvimos viajando a Caranavi. La verdad, a mí no me gusta mucho lo que es el calor y los mosquitos, pero yo porque quería ir tanto, por eso yo fui así. Generalmente las anteriores veces me faltaban así varias cosas y yo me llevé varias maletitas, maletas, así todo. Y cuando nosotros llegamos a Caranavi, lo primero que pasó fue que, como fuimos aparte, nosotros nos pasamos de la tranca, ¿no? Y bueno, yo no conocía. Yo me confié en mi hermano, yo dije, ah, él sabe. Y yo estaba así distraída con mi celular y de repente él baja corriendo ahí y vuelve a subir. Ya nos pasamos, me dice yo, ay no. Y cuando llegamos, o de, bueno, ya pasando la tranca, ya hemos bajado nosotros y tuvimos que, yo no conozco muy, muy bien, él ya vivió ahí en la iglesia, como un mes se quedó él allá en Caranavi, entonces él conocía, yo me confié en él y cuando bajamos, yo tenía varias cosas y yo esperaba que él me ayudara, pero él no me ayudaba. Yo estaba caminando con eso y pa' colmo se puso a llover. Y otra cosa que nos pasó fue que cuando ya estábamos bajando, yo esperaba que él hubiera llamado a algún tío para que nos recoja, para que venga a ayudarnos, yo dije, pero no. Me dijo, es cerca y vamos a ir caminando, me dijo yo, ya, yo no conozco, así que yo fui caminando, pero la verdad es que yo me había arreglado pues con todo para estar presentable, pero al momento de ir bajando, hacía tanto calor, empezaba a llover y todo estaba sudada. Yo me había puesto rímel y al momento de estar bajando todo se me había chorreado. Seguíamos bajando y me decía, sí, ya es cerca, ya es cerca. Y yo ahí con todas mis maletas, ya es cerca, sí, ya es cerca. Y yo ya me quería regresar. Yo dije que contratemos un auto porque me haces caminar tanto. A mí no me gusta caminar. Generalmente ya uso auto nomás, pero en ese momento tuve que caminar harto y estaba con muchas maletas. Cuando llegamos ya, justo los pastores estaban saliendo, Pastor David y Pastora Jaycee para Caranavi. Y cuando nos vieron llegar es como que, ¿qué pasó? ¿Qué hacen aquí? Nos decía, ¿por qué tan temprano? Ah, es que él quería venir temprano, le dije. Y, ah, bueno, pero ¿por qué no avisaron? Y yo les contaba, y él me hizo caminar así toda chorreada. ¿Por qué estás así? Me dice, porque todo oscuro, estaba toda chorreada y mi cabello todo esponjoso. ¿Por qué estás así? Es que me hizo caminar, le dije, me hizo caminar desde la tranca, le dije. Ay, no, ¿por qué? Y se estaban matando de risa todos los hermanos. Cuando llegamos, estaban los jóvenes preparando y yo me acercaba a ellos y empezaba a ayudarles y decía, ¿qué pasó? ¿Por qué? ¿Cómo han preparado? Le dije, y no, la verdad, teníamos una semana para preparar todo, así. No vinieron varios jóvenes, varias hermanas que en Caranavi no vinieron, decía, pero ellos estaban ahí. Y yo les decía, entonces, ¿por qué? ¿Por qué vinieron? Le dije, no sé, la verdad, pastor nos llamó así. Y cuando empezó el campamento, la palabra que a mí me gustó fue que lo que pastor Justo compartía, ¿no? Que era de Primera de Reyes 17, del 10 al 17. Eso habla de cuando Elías fue donde la mujer, donde una mujer que solo tenía a su hijo y que iba a comer su última cena y iba a dejarse morir, ¿no? Cuando él compartía esto, como que a mí me llegó mucho. ¿Por qué? Cuando él compartía, ¿por qué Elías fue donde esa mujer? No podía ir donde alguien que tuviera algo más estable para darle, así compartía, ¿no? Porque él, mirando su condición, ¿por qué no simplemente fue a buscar otro lugar? Dijo. Y yo pensaba así, ¿no? Pero decía Elías, porque Elías no vio su condición humana, a través de sus ojos no vio, porque si hubiera visto su condición humana, se hubiera ido a otro lugar a buscar así. Entonces yo me ponía a pensar mucho en eso, ¿no? Y decía, ustedes hermanos, ¿dónde están? ¿Con qué condición están mirando? ¿Están mirando su condición humana o están esperando en Dios así? Y yo me ponía a pensar harto, ¿no? Yo compartí con el pastor Justo cómo estoy así en mi universidad, ¿no? A mí no me gusta mucho mi carrera porque para mí es muy difícil y no sé si porque ya reprobé, por eso yo me sentía muy mal, porque yo nunca había reprobado en el colegio. Y cuando entré a la universidad, lo primero que pasó fue que me chocaba mucho lo que es la materia, las materias más que todo, porque son full matemática todas. Empezamos con mate 100, mate 101, mate 200, mate 218, así. Todo es matemática. Y hay varias tablas que yo no me las sé de memoria, ¿no? Entonces yo le compartía al pastor Justo, yo no quiero esta carrera, yo ya no quiero estudiar, así le dije, porque para mí es muy difícil y ya voy reprobando, así. Yo creo que busco algo más fácil, dije, algo que sí pueda avanzar, así. Y me decía, ¿tú con qué objetivo escogiste tu carrera? Me dice, ¿tú con qué objetivo? Si tú escogiste solo para hacer una carrera que tú quieras estudiar, así, entonces tú vas a seguir reprobando, me dije, y eso me dolió mucho a mí, ¿no? Tú tienes que tener el objetivo de que con esa carrera tú puedas compartir el evangelio. Esa carrera sea para el evangelio, me dijo. Así tú puedes avanzar. Igual lo mismo me decía la misionera el día de ayer, ¿no? Y algo que también compartían mucho en el campamento fue en quién está la esperanza de su futuro. Así. La verdad es que yo pienso así, yo planeo algo para mi futuro, pero lo quiero que sea como yo estoy planeando, pero muchas veces es como que cambia la cosa. Y ya no es como yo lo planeé. Y la verdad es que este tiempo espero mucho, ¿no? Que pueda avanzar en mis clases. La verdad yo me quiero agarrar de esta palabra para ver mucho la condición y la, bueno, lo que Dios tiene preparado para mí, porque la verdad no sé qué va a pasar. Esta ya es mi última semana y vienen los parciales, por eso yo tenía mucho miedo, pero sé que agarrándome de esta palabra puedo avanzar y eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría, por favor. No, disculpen, al grupo Canto de Esperanza. Pueden pasar, por favor. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. El precio de tu sangre y Señor, ayúdame. Entonces vamos a invitar, por favor, al grupo Canto de Esperanza. ¿Pueden pasar? Muchas gracias. Por la gracia de Dios, ¿no? Dios nos permite tener el servicio dominical acá de invitación total. Amén, hermanos. El propósito, ¿no? El corazón de la iglesia es que todos juntos, ¿sí? Por la fe, podemos invitar a nuestros familiares, amigos, vecinos, a alguna persona que también quiera escuchar el evangelio. Amén, hermanos. Entonces, ese es el corazón de los siervos. Espero que los hermanos también, orando al Señor, puedan avanzar y con un solo corazón podemos también participar aquí en la iglesia. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. En una zampa yo quiero hablar de la Santa Cruz, donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Despunta la madrugada, se despierta tu amor. Mientras escucho los trinos, la de amargo y escucho su voz. Mientras escucho los trinos, de amargo y escucho. En el tumulto impensado de todas partes estoy. Y cuando menos espero a tu presencia y me llena de paz. Y cuando menos espero tu presencia y me llena de paz. Hay muchos que no lo nombran, En sus canciones jamás. Es que él me dio la vida y de él dependo y de él voy a hablar. Es que él me dio la vida y dependo y de él voy a hablar. En el tumulto inmensa de todas partes está. Omnipresente tú eres, todopoderoso león de Judá. Omnipresente tú eres, todopoderoso león. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad. Se siento perder a mi alma, en medio de vengas a ti. Yo tengo alma, es el Señor. Porque problemas, sentimientos que vienen a ti. ¿Será que yo no conozco todo entero a mí? ¿Será que yo no conozco? Qué hermoso es cantarte a ti. Te pido que me ayudes a sentirte salva. Te pido que tú me ayudes a encontrarte salva. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad. Te siento perder a mi alma, pero no a ti. Te siento que luego vendrás aquí. Porque los problemas Te pido que tú me ayudes a encontrar. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien las alabanzas? Gracias a Dios, sí, tenemos al grupo Canto de Esperanza, amén. Ahora vamos a pasar también a las presentaciones del coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Bellas Palabras de Vida y Sin Cristo No Tengo Nada. Entonces, para estas dos alabanzas, hermanos, todos juntos vamos a alabar, amén. Si en caso no trajeron sus himnarios, vamos a proyectar la letra, ¿sí? Junto con el coro, preparando nuestro corazón para escuchar la palabra, vamos a alabar al Señor. Amén, hermanos. Entonces es muy importante esta parte, hermanos. También, si entre los hermanos quiere ser también parte del coro, ¿no? Nueva Alegría, pues están cordialmente invitados, hermanos. Amén. Todos con un solo corazón, yo creo que Dios va a permitirnos experimentar también su obra a través de este servicio. Estamos muy agradecidos a Dios, porque Dios a través del coro también se puede anunciar el Evangelio, hermanos. Amén. Una vez más voy a reiterar, vamos a cantar dos alabanzas, Bellas Palabras de Vida y Sin Cristo No Tengo Nada. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Palabras de vida. Son palabras de vida. Jesucristo a todos da. Llamándote hoy está. Bondadoso te salta y al cielo te llama. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Rato el cántico sonará. Tus pecados perdonará. Sin son sostenidos. Qué bellas son las palabras de vida. Qué bellas son bellas palabras de vida. Se hacen oídos, Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas. Ahora, hermanos, se viene la parte más importante, pero antes quiero que juntos veamos el video promocional del CLF que se va a realizar en los Estados Unidos. Amén, hermanos. Vamos a ver el video, por favor. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Metaland, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos al 76 26 26 35 o al 64 90 30 70. Amén, hermanos. Vamos a inscribirnos, amén. Vamos a participar del CLF. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana, por la gracia de Dios, todos estamos aquí participando del servicio dominical de invitación total. Entonces, vamos a invitar para escuchar la palabra de Dios a Pastor Andrés Lim. Ah, sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana primero vamos a ver el libro de Romanos, capítulo 6. Esta mañana vamos a buscar el libro de Romanos, capítulo 6. Desde el versículo 1 voy a leer, Romanos capítulo 6, 1 al 23 voy a leer. Ya, todos se encontraron, ¿no? Voy a leer, hermanos, Romanos capítulo 6, desde 1. ¿Qué pues diremos? ¿Perseveraremos en el pecado para que la gracia abunde? En ninguna manera, porque los que hemos muerto al pecado, ¿cómo viviremos aún en él? Asunri, chayru manachu yachankichej Cristo Jesuspi tukuy bautizasqa kajkunaqa wañuyninpi bautizasqa kasqanchejta? Bautistonejta Cristowan khuska wañuypi p'ampasqa karqanchej, imaynatachus Cristopis wañusqamanta kawsarimporqa, Dios Tataj atiyninwan ajinallatataj ñuqanchejpis mosoj kawsaypi kawsanchej. Sichus Cristoj wañuyninpi paywan khuskachasqa kanchej chayqa, ajinallatataj kasunchej kawsarimuyninpipis. Yachanchej mawk'a runanchejqa paywan khuska ch'akatasqa kasqanta, huchallikoj aychanchej amaña atiyniyoj kananpaj, amaña astawan huchata kawsananchejpaj. Pichus huchapaj wañojqa huchamanta kacharichisqaña. Cristowanchus wañunchej chayqa creenchej paywan khuska kawsakullanchejtataj. Yachanchej Cristoqa wañusqanmanta kawsarimpuspa manaña wañunamanta wañuyqa paypaj manaña atiyniyojchu. Huchapaj wañuspaqa uj kutillata wañurqa, wiñaypaj kawsaspataj Diosllapaj kawsan. Ajinallatataj qankunapis yachaychej huchapaj wañusqa kasqaykichejta, Diospajtaj kawsasqaykichejta Cristo Jesús Señornikichejpi. Chayrayku amaña saqiychikchu huchata wañuq cuerpoykichejpi munayninta ruwayta chayta kasunaykichejpaj. Amallataj cuerpoykichejta huchaman haywaychejchu, chaynejta sajra imasta ruwanapajqa, astawanqa qankunaqa wañusqamanta kawsarimusqa hina cuerpoykichejta Diosman haywaychej, chaynejta chiqan kajta ruwananpaj. Chayrayku huchataqa amaña saqiychejchu qankunapi munayninta ruwajta, imaraykuchus manaña leypaj kamachiyninpichu kankichej, astawanqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninpi kankichej. Chantaqa huchallikusunchu mana leypaj kamachiyninpi kaspa, Diospaj qhasilla k'acha yanapayninpi kasqanchejrayku ni imarayku. Manachu yachankichej wata runa hina yaykuspa chay patronpaj kamachisqanta kasunanpuni kasqanta? Ajinata chay patronpaj wata runasnin kankichej, ajina arí. Munaspaqa atinkichej juchata kasuyta, chaytaj wañuyman pusasonqachej. Manachayrí atinkichej Diosta kasuyta, chaytaj cheqan kayman pusasonqachej. Ñawpajta juchaj wata runasnin karqankichej, kunantajrí gracias Diosman kachun, imaraykuchus tukuy sonqowan kasunkichejña chay cheqa yachachiyta, mayqentachus kasunaykichejpaj churasqa kankichej chayta. Juchamanta kacharichisqa kaspataj cheqan kajpa kamachisninman tukunkichej. Mayqen runa jinalla parlashani qankuna pisi yachayniyojlla kasqaykichejrayku. Qankunaqa ñawpajta cuerpoykichejta jaywaj kankichej millay kajman, sajra kajmanpis, kunanrí Diospaj t'aqasqa kanaykichejpaj. Cuerpoykichejta Diosman jaywaychej cheqan kajta kasunaykichejpaj. Juchaj wata runasnin kashaspa mana cheqan kajta ruwanaykichejpaj jinachu karqankichej. Chanta chay imasta ruwaspa imatataj tarerqankichej? Mayqenkunamantachus kunan p'enqakushankichej chaykunamanta chay ruwasqaykunaqa wañuyman pusan. Juchamanta kacharichisqa kaspaqa Diospaj kamachisqasninmanña tukupunkichej, jinaqa wiñay kawsayniyoj jina Diospaj t'aqasqa kawsakuychej. Juchaj pagonqa wañuymin, Diospaj regalonrí wiñay kawsay Cristo Jesús Señorninchejpi. Kaykama ñawirisunchis. Suqta t'aqata Romanosmanta q'altu ñawirinchis. Mana tukuychu kay kawsayta pasanku uyarispapis, Diospa palabranta uyarispa, ñawirispa ujnejta Bibliapi, niraj Romanos suqta t'aqata qallarisaspa, ñuqa ñawirisaj usqhayllata. Proverbios librota ñawirisaj. Proverbios 27niyojta ñawirisun 17 chijyayninta. Sichus pipis runaj llawarninta jich'an chayqa, sonqonpaj juchachasqan ayqeykachanqa wañunaykama, amataj pipis yanapachunchu. Chay hierroqa apaykachanapaj instrumento jina kashan materialespi, chay hierro nin. Fierrowan fierrowan imata ruwanku takanakunku takakuspa chayqa runapis nillantaj kaypi nisan imaynatataj runa ruwasan? Imaynatá runa ruwan? Runapis kikin nin chay hierro jina uyan allin kananpaj, uyanpi chejchirispa kananpaj. Kunan paqarin mana sino kusisqachu kashankichis, un jina qhawakun uyaykichis. Kawsayninchispi imaynatataq churanku kusiyta? Kaypi qhelqasqa kashan Bibliapi, chaypi kashan niyqa. Fierroqa fierrollawantaj awsakun, runapis runatapis runallataj aswan k'anchayman tukuchin. Chayqa takakuspa takakuspa mana kanchu waj material. Fierrowan fierrowan sapa. Runas ukhupipis manchay phutiy kawsaynenqa mana fierro apaykachay atinkuchu. Wakin runajta sonqon mana kallpayoj. Iglesia ukhupipis hermanoskama aychankupeqa paykuna manchay k'acha qhawakunku. Mayqentaq k'acha kasan? Ah, paykunaqa Diospa palabranta parlanku siminkupi. Pero kay runapis manataq maqanakunchu. Manataq mana allin palabrasta parlantaqchu. Imaynata chayta qhawarinkichis? Nichu hayk'aq qhawankichis chay wawqi masita? Nichu phiñakun? Nichu imatapis mana allin parlan? Nichu maqanakun chantapis? K'acha kaspa hinan, imaynata chayta qamkuna qhawarinkichis? Matrimonio kamapis ari kusisqa kasanku. Mana parlankuchu. Siminmanta nitaq lluqsintaqchu ni animales ni alqos ni ima. Aychanpi k'acha runa kaspa hinan. Pero runa runakama khuska kasaspa imaynata qhaway atinkuman paykuna allin kajta? Ah, paykunajta kan imanpis defectosnin. Qankunapis kaynejpi k'acha qhawakunkichis tukuy. Qankunata qhawaspa askhas kankichis kanpis. Pero ni mayqen kikinchu. Sapa ujpis uj jina. Sapa ujpata tiyan caracternin. Tukuy imaymana t'ukuykunasnin mana kikinchu kanku. Ima niyta munan? Ujina, ujina kasqa. Ima niyta munan ujina kay? Mana kikinchu kanku. Ujina kayqa niyta munan mana kikinchu kanku. Ñuqaman gustawan kay, pero warmiman mana chayqa ñuqa munani chayta ma gustanchu. Ujinataq ñuqaman gustawan warmiymantaq mana gustanchu. Warmichus niman ñuqamanpis gustawan nispa kikin kaspa hina sumay. Pero ñuqa nini gustawan, pero ñuqa ma munanichu nin. Ñuqa mana chayta munanichu, ñuqa haqayta munani nin. Entonces ujina ujinataq paykuna Iglesiapi askha wawqi masis khuska tiyanku. Parlas parlaspa ima sonqotapis qankuna qhawan. Ñuqapis qhawani iglesia ukhupi. Uj cuartollapi askhas tiyayku. Jina tiyaspa khuska ujnin kaj khuchi, mana mayllakunchu. Mediasnintapis mana t'ajsanchu, uj k'uchitupi waqaychan, chanta mana bañakunchu, p'achasnintapis mana k'uchuchan k'uchu k'uchunchanchu. Y chay imata imaynatataq provocan? Ah, chayqa churan mana allin kayta. Ay wakinkunari runa masi ancha khuchi kanki, cambiay. Chay kawsayta imaynata tiyawaqri? Imayna warmita qanwan kasurakunmanri? Jinata parlanku. Pero wakinkunari mana atinkuchu niyta chayta. Imarayku? Parlanqanku chay phiñakunqa. Parlanqa chay payqa sunqunta wisq'anqa ñuqaman. Sunquntapis wisq'achun ñuqaman, phiñakuchunpis chiqapuni. Chanta parlay sunquy hina Ah, runa masiman chay khuchi cambiakuy, ordenay. Kay kawsay hina ama hina tiyaychu sufrinki. Ima warmitaq hinata munan munasunkimanri? Nispa nin. Arichu manachu? Hinachari? Qankuna hinatachu parlankichis manachu? Parlankichischu hinata manachu? Parlankichischu? Ah, hinata ninaykichis tiyan. Chayrayku askha matrimonios maqanakunku, ch'aqwanku. Wakinkuna ch'aqwaspa maqanakuspa allin kasqanta t'ukurinku. Mana allin kasqanta t'ukurinku. Ninku, ah, astawan allin parlay, mana maqanakuy. Hinata paykuna ninku. Pero chayqa matikunchu ruwayta. Ñuqa qhawani mana ñuqa hinachu kasqanta, ujinataq ñuqamantaqa. Waj imas gustan, pero chayta qhawanqa, chayta qhawaspa, chayta t'ukurispa, ah, kayta parlasaqchu manachu. Chayta astawan t'ukurispa, ah, kay runapaq, ah, ñuqa ch'inllachu kaspa, ch'in tiyaspa, chaypis mana allinchu kawsayniy kawsayniypaq, chayqa toriyaykachawan mana allinchu kawsayniypaq. Ñuqa parlayman allinta kanpis, k'achituta parlayman, pero sunquy ukhupi askha llakiy tiyan. Kawsayniypipis llakiy tiyan. Chayrayku chayta sumaqmanta t'ukurispa, payqa nichus allin kanqa kanpis, manachu gustanqa kanpis, pero necesario kasan. Imataq necesario? Imataq kanan tiyan? Parlay. Ah, uj wawa uj mast'a niwarqa ñuqata. Mana tatay, mana gustawanchu tatay machan cervezawan. Pero qan parlankichu tataywan? Mana ñuqa jayk'a tatayman ninichu. Pero sunqunpi payman gustanchu manachu? Ima imaraykutaq mana gustasunkichu tataykita qhaway cervezata ujyaytari? Ah, payqa cerveza tomaspa, payqa autota apaykachan nispa. Wawa kaspa payqa llakikun. Tatayri manataq uyariyta munanchu. Wawan necesitan, imata necesitan? Parlayta. Parlanan tiyan, tatay, mana gustawanchu qan ujyanayki cervezata. Jinata manejaspa autota wañuwaj chayri, imata kamari? Mana gustawanchu tatay wañunanta. Ñuqa kawsakuyta munani qanwan. Jinata parlanan tiyan. Parla, tatanpis chaypi tarenqa. Imata tarenqa? Ah, ñawpajta wawan mana parlajchu. Payqa nej, tatay, allin p'unchay, allin sukha, sonqon imayna kasan? Llakikun, cheqapuni chari, manataj parlanchu. Tata, tatan imata uyarin? Allin p'unchay, allin sukha, allin ch'isi, ah, allinta wawayqa saludakun nispa, mana sonqonta qhawanchu. Sonqonpi wawanqa llakikun, nitaj niyta imata atinchu tatanman. Ah, tatayqa phiñakonqa nispa. Imaynatataj uj wawa parlanman? Tata ama ujyaychu cervezata. Imaynataq wawa jina tatanman parlanmanri? Jinata parlanchis chayqa astawan allin parlay. Sonqoykipi kasqanta parlay. Sonqoykipi kasqanta parlanki chayqa tatayki recién tarenqa cheqa kaj sonqota. Tatan phiñakunmanchus kanpis, imaynata jina parlawanmari? Ah, ñuqa estresasqa kasani. Imaynatataq mana ujyaymanchu waway? Jinatachu parlamkapis. Jinapis kachun tatay mana gustawanchu. Llakikuni, cheqapunchari. Jinata parlaspa. Maymantaq nanku? Ah, tatanpaj tatanpa uyanta qhawaspa astawan kusisqa churakun. Chay kawsay kusiy kasan, pero jinapis askhas ayqenku chaymanta. Ah, imarayku imayna sonqoy sonqowan paykuna kasanku? Sonqonku ayqenanpaj jina kasan. Allinta chayta uyarinkichik, pero ma jinachu kanan tiyan. Mana chayqa sonqon mana kallpayoj. Chay sonqowan tiyaspa kay runaqa chay yachaqajpis, chay wawqe masipis, chay matrimoniopis sufrin. Llakikun, askha llakiypi kasan. Chayrayku runaqa runa mas uyanta qhawarin. Qharikamalla paykunaqa parlanakunku. Pero parlanan tiyan warminman, wawanman, jinata parlaspa, jinamanta abusan nin. Uyan imayna kasan? Lliphirin uyanqa, lliphirin. Wakinkunajta uyankuri la yana pacha. Imarayku yana pacha kasan? Mana kawsayninta apanchu kunan paqarinpi nirajta qallarisaspa pisi parlayku kaynejta ñuqa qhawani iglesia ukhupipis ashkhas hina chay sonqowan tiyasanku mana kallpawan. Jinapis paykuna sufrinku, chay paykunaj muyuyninpi kikillantataj sufrinku. Pero qharikama qayllaykunku chaypis peso tiyan, cargan tiyan jinata parlarispa, chanta chayta uyarispa, watejmanta ujtawan nispa, watejmanta parlaspa, jinamanta astawan kusiypi tiyanku. Imaynata kayta qhawarinkichis, wawqe masis? Chay kawsaytachu qankuna apasankichis? Warmi runa masipaj uyanta, warmipaj uyanta qhawasani makiykichis uqhariychis, ama wajnata qhawariychischu. Diospa ñawpaqenpi chay kawsaypi kasani. Ñuqa runa masipaj uyanta, warmipaj uyanta makiykichis uqhariychis. Wakinkuna jintalla makinku uqharinku. Khuskan khuskanmanta lliphirinku wakinkunata laqha ukhupi kasanku. Makiykichis uqharichis, pisislla makinkuta uqharinku. Wawqi masis kunan paqarinpi ñuqaqa manchay llawchu sonqoyuq kasani, rakhu kani kanpis, kallpayuq kani kanpis, allin qhawakuspa hinani, pero uyarispa sonqoy manchay llawchu mana kallpayuq, kawsayniy mana allinchu kasan, kawsayniyqa laqhayaypi kasan. A cambiasaj, palabrata uyarispa, Diospa palabranta uyarisaj, uyarispa cambiasaj. Feynejta ñuqa hap'isaj chay kawsayta kunanmanta pacha apaykachasaj. Kunanmanta pacha chay kawsayta apaspa imata kasan? A parlayta munaspa, qallaykamuy munaspa, ima chayamun? A llasayan sonqonchis. Askha hina t'ukurinkichis cheqapunchari, ma hinachu Bibliapi nisan chay kawsayqa llakiypi kanqa, llawchu sonqoy, gelatina hina sonqoykichis. Chayqa qaynakama allin kasarqaykichis, pero kunan p'unchay urman chayqa, chay gelatina urmanqa chay imataq kamari? Chay q'ala ñut'ukunqa, yakuyanqa. Chayqa peligroso. Chayrayku uyarispa feynejta chayta yachaqasun. Amén wawqe masis? Amén. Allin, allin, allin kasan. Atiyan suyanapaj. Qankuna ujmanta uj jinata feynejta yachaqankichis, kawsayniykichispi qhawankichis uj jinataj kanqa. Allin kawsayniypipis Dios llank'anqa. Dios llank'aspa atiyan suyay ñoqapaj uj jinataj kawsayniy kanqa. Kunan paqarin ñawirinchis Romanos sojta t'aqapi, chayman kutirisun. Romanos sojta t'aqapi uj chijllayninta ñawirispa, kunan ima nisuntaj? Juchallikusunpunichu Diospa qhasilla k'acha yanapaynin astawan askhayananpaj? Askha kutita ñoqapis compartispa Diospaj palabranta salvación nejta, Bibliata ñawirispa Señor Jesucristo nejta ñoqanchis salvosña kanchis. Jinata nisawanchis Bibliapi. Bibliata ñawirispa ñoqanchis salvos kanchis. Ima niyta munan? Kunan paqarin tal vez chamunkichis rishallanchis qankuna cultuman. Salvos kayku ima niyta munan? Llimphus kanchis. Bibliapi jinata nin. Manaña ima juchanchispis kanchu. Llimphu kanchis, justos, cheqa kaj kanchis. Chayta Bibliapi parlasan. Manachus Bibliata ñawirinkichis chay imata parlasankichis Pero Bibliata ñawirispa nin justos kasqanchista, llimphus kasqanchista. Atinchis yaykuyta Diospaj reinonman. Imata parlasan kay pastori? Ah, Señor Jesucristo wañuynin nejta ñoqanchis salvos kanchis. Jesucristo salvawanchis ñoqanchista. Chayrayku salvas parlanchis pay, chayrayku payqa salvadorninchis. Pero wakinkuna kayta uyarispa mana entiendenkuchu. Chantapis ma munankuchu paykuna uyariyta. Yachanku Jesucristo wañusqanta ñoqanchis nejta, Jesucristo Salvador kasqanta chaykama yachanku. Pero siminkunejta mana juchayoj kani niyta, cheqan kani, mana chayta parlay atinkuchu. Ah, llasayan sonqonku, p'enqakunku. Jinata nisaj chay runa masisniy imata nenqankuri? Paykuna rejsinku imaynatachus ñoqa tiyani, machaspa sajra kani, chantapis ma allin parlanichu, maqanakuni, llullakuni. Chayta yachaspa imaynatataj ñoqa cheqan kasqayta niymanri? Jinata paykuna t'ukurinku. Jinapis Bibliata ñawirispa Señor Jesucristo nejta ñoqanchis salvos, llimphus kanchis, manaña juchasninchis kanchu. Pero wakinkuna kayta uyarispa mana munankuchu jap'iyta uyariyta. Paykuna watuwanku, ah, Pastor Andrés, qan ninki mana juchayku kasqanta? Arí, mana juchay kanchu. Imaynamantataq ma juchayki kanman churi? Ah, ñoqa nini, ñoqa juchasapa karqani, askha kuti juchallikuni. Jinapis Jesucristo mana juchayoj kay pachaman jamun, Diospaj Churin, kay pachaman chayamuspa ñoqanchisrayku juchasninchisrayku pay q'epirikuspa juchasninchista payqa cruzpi wañun ch'akatasqa. Cristo cruzpi wañuspa chaypi llimphuchan tukuy juchasninchista, jinamanta tukuy juchasninchista pampachan. Ñoqa chaypi creeni, chayrayku ñoqa salvo kani. Jinata nini paykunaman. Chayta uyarispa wakinkuna ma uyarimunankuchu, ma creenkuchu. Ma jinachu qan ninki mana jucha kasqanta, nichu llullakunki chanta, nichu suwakunki, nichu phiñakunki, jinata paykuna watuwanku. Jinata watuwanku. Qankunapis nichu llullakunkichis, nichu phiñakunkichis? Phiñakunkichari? Maqanakushallankichispuni? Mana atikunchu chayta kutirichiyta, suwashallanpuni, llullakushallanpuni, phiñakushallanpuni. Bibliata ñawirispa Diospa palabranejta ñoqanchis kanchis salvos nin, justos, llimphus, chayta nisan Bibliapi. Kunan ñawirisunchis iskay t'aqapi, a iskay chijllayninta. Ni imarayku Juchapajqa wañorqanchejña, imaynatachus juchallapipuni kawsasunri? Bibliapi Diospa palabranqa kawsasullamanpunichu juchallikuspa? Arichu manachu chayta watsawanchis Bibliapi. Imaynatataj kutichishallataj chaypi kashallanpuni. Ni imaray juchallapipunichu tiyashanchis? Qankuna juchallapipunichu kawsasankichis? Nichu jayk'apis phiñakunkichis? Nichu jayk'apis llullakunkichis? Jinata watuni chayqa tukuy ch'inyakunku. Mana pipis kutichimuway atinchu chaynejta. Chayrayku necesitankichis hermanos rejsiyta allinta yachayta allinta Diospaj palabranta. Mana allin yachaj kajkunaqa Diospaj palabranta mayqen runapis watun jinamanta chayqa jinamanta watuspa qankuna salvos kankichis kanpis llimpus kankichis kanpis sumajta entiendenkichis salvacionta mana atinkichischu kutichiyta ch'inlla kankichis cheqapuni chari Imayna kawsayta pasankichis kunan? Llullakuspa, suwakuspa, chantapis phiñakunkichis, insultakunkichis kanpis. Simimanta Diospa palabran llojsin, insultopis llojsin, alqos, michis, tukuy imaymana animales llojsin simichismanta. Chaykunata qhawarispa mana atinchischu kutichiyta, jasa kasan kutichiyqa. Chayrayku yachanaykichis tiyan Diospa palabranta. Chayrayku wawqe mas mana Bibliata ñawirinkuchu, nitaj cultosman jamunkutajchu, reunionesman ma jamunkuchu. Imaynamantataj entiendey atinkumanri, yachaqay atinkumanri Diospa palabranta? Chayqa sumajmantapuni kasan. Allinchu kasan? Iskay chijllayninta qhawarillasuntaj. Imaynatá kutichisan kaypi? Iskay chijllayninpi. Ni imarayku. Juchapajqa wañurqanchejña. Imaynatataj juchallapipuni kawsasunri? Nin. Palabrapi nin, ñuqanchis wañunchisña nin. Juchapajqa wañurqanchejña nin. Imaynatataj juchallapipuni kawsasunri? Jinata nisan Bibliapeqa. Ñuqanchis mana jinatachu t'ukurinchis. Ñuqa tiya kawsaspa ruwashallanipuni, pantashani, chantapis llullakusani, llulla phiñakushallanpuni, maqanakusllapapuni, chayta qhawasan. Pero Bibliata ñawirispa imata nisawanchis ñuqanchisman? Qankunaman imata nisunkichis? Ari, iskay chijlla niyta ujtawan ñawirisun. Imatataj ninri? Ñuqanchis t'ukurinchis kanpis jinamanta iskay chijlla ninta imata nisa iskay chijlla ninpi khuska ñawirisun. Uj, iskay, kinsa. Ni imarayku juchapajqa wañurqanchejña. Imaynatataj juchallapipuni kawsasunri? Bibliapi niwanchis wañunchisña. Maypitaq wañunchis? Juchapi. Juchapaj wañunchejña. Manaña atinchischu juchawan kawsayta. Jinata nisan kaypi cheqapuni chari. Khuska tiyaspa ima niyta munan? Ah, ñuqa warmiywan tiyani ima niyta munan kay? Askha influencia tiyan. Chayta qhawarinay tiyan. Warmiy llank'an. Ñuqa warmiypaj ladonpi puñuy atiymanchu? Qhurqhurispa, sayk'usqa kashani nispa. Jinata puñuy atiymanchu? Pay llank'ashallanpuni. Qankuna puñuy atinkichischu? Ah, qankunaqa may wapus kankichis, eh? Warmi llank'an, warmi kaspa, mana payqa mana atinichu. Ah, warmi, kayta yanapasqayki, imata necesitanki? Nispa. Ah, yacha, puñunqa chayqa, hina phiñakunqa warmiqa, mana yanapasqa chayqa mana gustanqachu. Imaynatataq wasipi kasaspa khuska ujnin kaj llank'an ujtaj puñukusan? Chayqa askha qhawana kasan. Pero manaña warmi kajtinrí chaypeqa sayk'usqa kasani. Puñusajchu manachu? Puñusaj. Mana kanchu pipis toreawaj. Ima niyta munan kay? Ah, ñuqanchis wañunchisña juchapi. Pecadoqa pecado ruway atinchu imatapis? Manaña ima ruway atinchu. Imaynata ñuqanchis tiyasun juchapiri? Ima niyta munan kay? Mana atikunchu. Imaynata kawsanmanri juchapi? Hinata nisawanchis. Kinsa chijllaynin qhawarisunchis. Chayri manachu yachankichej Cristo Jesuspi tukuy bautizasqa kajkunaqa wañuyninpi bautizasqa kasqanchejta? Tawa chijllayninpi nillantaj, Bautizonejta Cristowan khuska wañuypi p'ampasqa karqanchej, imaynatachus Cristopis wañusqanmanta kawsarimporqa, Dios Tataj atiyninwan, ajinallatataj ñoqanchejpis mosoj kawsaypi kawsananchejpaj. Biblia nejta Jesucristo bautizasqa kasajtin, ñoqanchis paywan khuska bautizasqa kanchej nin Bibliapeqa. Jesucristowan khuska. Ima niyta munan kay? Jesucristo wañun khuska ñoqanchejqa wañunchis. Maypi wañunchis? Cruzpi. Chantapis mana wañullan Cristowan khuskachu wañunchis cruzpi, mana chayqa Jesucristo kawsarimojtin wañuymanta kawsarimun chaypi jaqaypi ñoqanchispis Cristowan khuska kawsarimunchis wañuymanta, chayta nisawanchis kaypi. Phisqa chisllayninta ñawirillasuntaj. Sichus Cristowan wañuyninpi paywan khuskachasqa kanchej chayqa, ajinallatataj kasunchej kawsarimpuyninpipis. Yachanchej mawk'a runanchejqa paywan khuska ch'aqatasqa kasqanta, juchallikoj aychanchej amaña atiyniyoj kananpaj, amaña astawan juchata kasunanchejpaj. Kaypi nisawanchis, Bibliapi imarayku jinata nisawanchis? Kunan paqarin uyarispa, matikunchu, ñawirispa chaynejta. Imayna kunan kaypi kasani? Allin kawsani. Imaynatataj ñoqa Jesucristowan khuska jap'inchis bautizota, bautizasqa kanchis? Jesucristo 2000 wata qhepataña jamun kay pachaman, pero ñoqanchis kunan kay tiempopi tiyashanchis. Kayqa teoriapi qhesachaspa jinanchis tiempota. Jesucristo 2000 wata qhepataña jamun. Qankuna ima tiempopi tiyashankichis, kawsankichis? 2025 watapi. Ima niyta munan? 2025 wataña pasarpayan. Jesucristo chaymanta astawan ñawpajtaña chayamun. Chantá wañun pay cruzpi, cheqapuni chari. Kaypi ñawirispa, kunan paqarin uyarispa, ñoqanchis Jesucristowan khuska jap'inchis. Imata jap'inchis? Imata jap'inchis? Bautizasqa kanchej nin. Qankuna bautizakunkichñachu? Ah, Jesucristowan khuskachu bautizakunkichis? Nichu qankuna jap'inkichis imatapis? Chay ujinayachiwanchis kaypi. Se Biblia imatachus Dios qhawan qhawawanchis ñoqanchista, chay ñoqanchis kay tiempopi kasanchis kanpis, pero Diospa ñawisninpajqa tukuy runas ñoqanchis jap'inchis bautizasqaña kanchis Cristowan khuska. Ima niyta munan? Ah, ujlla kanchis, ñoqanchis ujlla kanchis Cristowan khuska. Khuska jap'inchis bautizota, Chayrayku cruzman rinchis. Jesucristo sapanchu ripun? Mana. Khuska. Chantapis khuskallataj crucificasqa kanchis cruzpi. Khuska wañunchej. Qankuna wañun, qankuna wañunkichñachu cruzpi? Pitaj nin amén nispa? Kunan kaypi, kunan maypi qankuna kasankichis, maypi kasanki? Pitajri? Qankuna fantasmaschu kankichis? Pitaq qankuna kankichis? Biblia nejta khus Jesucristowan khuska wañunchis nin. Bibliapi jina qhelqasqa kashan cheqapunchari chayrayku askhas confundikunku. Palabrapichu creenqanku o paykuna qhawayninkupi t'ukuyninkupichu creenqanku chayrayku paykuna confundikunku. Mana confundikunankupaq Bibliapi qhelqasqa kashan Dios imaynatá qhawan? Tukuy qankuna, chantapis tukuy runas Jesucristo jap'ispa bautizota bautizasqa kasaspa, chayrayku khuska ñoqanchis jap'inchis Jesucristo cruzman ripojtin khuska crucificasqa kanchej wañunchis. Wañuspari Jesucristo kawsarimojtin. Pitaq Jesucristowan khuska kawsarimun? Qankuna ñuqanchispis Jesucristowan khuska kawsarimunchis. Chayta Bibliapi nisawanchis. Mana wajnejpichu, mana, mana wajnejpichu Jesús ñuqanchiswan. Pikunachus Jesucristopi creejkuna, pikunachus Diospaj palabranpi creejkunaqa ujlla kanchis. Ujlla kanchis chayta nisawanchis. Ima, imarayku jinaman nisawanchis? Kaypi nisawanchis. Sojta chijllaynin qhawarillasuntaj. Yachanchej mawk'a runanchejqa paywan khuska ch'aqatasqa kasqanta. Juchallikoj aychanchej amaña atiyniyoj kananpaj, amaña astawan juchata kasunanchejpaj. Kaypi nisawanchej ñoqanchis ñawpajta kasuj kanchej juchata. Ñoqanchis kasuj kanchej juchata nin. Ima niyta munan? A ñoqanchis juchawan khuska kawsaj kanchis. Tukuy kawsayninchis chayrayku jucha juchasapa karqa. Llullakuy, phiñakuy, juchallikuy. Jinata tiyaj kanchis. Pitá sirvej kanchis nin Bibliapi? Juchata. Qankuna sirverqankichischu juchata? Qankuna kasurqankichikchu huchata? Kasushallankichikpunichu huchata? Manaña. Arichu? Manachu. Arichu? Manachu. Kawsayniyta qhawaspa? Mana. Palabrata uyarispa? Arí. Hina chayqamunchari? Arichu? Manachu. Arí? Mana. Hina kashan. Ñuqanchis ñawiriy atinchis Bibliata. Allinchu kasan wawqi masis? Sojta chijllarinta ujtawan. Yachanchej mawk'a runanchejqa paywan khuska ch'aqatasqa kasqanta, juchallikoj aychanchej amaña atiyniyoj kananpaj, amaña astawan juchata kasunanchejpaj. Ñoqanchis kasuj kanchis juchata. Chayrayku ashkhas mana juchallikuy munarqankuchu. Jinapis khuska kasaspa juchawan khuska kasaspa sirvej kanchej juchata. Ima niyta munan kay? Uyarej kanchis, mana gustawanchu kayta ruwayta jinapis llullakun, llullakunchej. Mana juchallikuy munarqachu, pero suwan suwanchej. Jinata uyarinchej juchata. Mana chay kanapaj, mana llakiypi kananchejpaj, Dios ñoqanchista parlawanchis. Jesús kay pachaman jamuspa chanta wañun cruzpi, mana payqa wañullasqachu, mana chayqa ñoqanchis paywan khuska bautizo jap'inchis. Cruz, Jesucristo cruzpi wañojtin ñoqanchis paykuna paywan khuska ch'aqatasqa kanchej. Kawsarimun chay ñoqanchispis paywan khuska kawsarimunchis. Purinanchispaj mosoj kawsaypi, jinata Bibliapi nisawanchis. Purinanchispaj mosoj kawsaypi. Mosoj kawsay imata kasan? Ujinata kasan ñawpajmanta. Jinapis askhas chay kawsayllapipuni kasanku, t'ukurinku, wakinkuna iglesiaman chayamunku, chanta testificanku, ah, pastor mana cambianichu imatapis, kikillantataj iglesiaman jamuspa, niraj iglesiaman jamuspa, chanta iglesiaman jamuspa, ujinayanchu manachu? Wakinkuna mana qhawankuchu, chayrayku pastorman imata qhawanchu. Pero kaypi ñawirispa chaqatapuni, Jesucristo imarayku wañun cruzpi? Ah, payqa kawsarimun ñuqanchiswan khuska. Ñuqanchis purinanchispaq ñawpaqta kikin? Mana. Mana chayqa mosoq kawsaypi kananchikpaq. Imaynatachus ch'illi p'acha lavadoraman yaykun chayqa, chayta mayllaspa imayna lluqsin? Llimphu. P'anchanchis llimphu llojsin, chayrayku ujinataj. Chayrayku kikillantataj, qankuna ñawpajta niraj Señorta rejsisaspa, niraj iglesiaman jamusaspa, tal vez qankunaqa juchapi tiyaj kankichis, uyarej kankichis juchata, pero Señor Jesucristota rejsispa chanta iglesiaman jamuspa, ujina kanqa kawsayniykichej. Allinchu kasan kay wawqe masis? Jinachu qhelqasqa kasan Bibliapi? Qankuna nichu uyarisankichis allinta kanpis, a ñoqa kikillantataj kikillan kaspa jinan. Mana ñoqapaj cambianchu, hinatachus t'ukurishankichis kanpis, pero hinapis ñawirispa ujmanta uj, uj chisllaytawan ñawirispa, qanchis chisllayninta. Pichus wañun huchapi, payqa justificasqaña kasan huchapi. Pusajninpi nillantaj, Cristowan khuska wañunchis chayqa creenchis, chanta ñoqanchis kawsananchispaj paywan, hinata parlashallanpuni. Uj chisllayninmantapacha ñawirispa hinallatapuni parlasan. Imata parlasan? Manaña karunchasqachu kasan. Cristowan imata parlasan? Ujlla kasqanchista parlan. Khuska kashanchis ujllamantapas. Imaynamanta ujlla kasunmari? Ah, feynejta creespa, palabrapi, Diospa palabranpi creespa. Jisq'oninpi nin, yachanchej Cristoqa wañusqanmanta kawsarimpuspa manaña huchaman wañun, wañuyqa paypi manaña atiyniyojchu. Chunka chijllayninpi, huchapaj wañuspaqa uj kutillata wañorqa wiñaypaj kawsaspataj Diospaj kawsan ajinallatataj qankunapajpis. Kaypi niwanchis chay chunkata ñawirispa nin huchapaj wañuspa Jesusqa huchapaj wañun uj kutillata wiñaypaj wañun. Jesucristo wañun pay wañojtin cruzpi chantapis huchapaj wañun uj kutillata wiñaypaj tukuynejta wañun. Jesucristo ujlla wañun kanpis, pero Señor Jesucristo wañuyninnejta ñoqanchispaj huchasninchis tukuypata pay payqa llimphuchan wañuyninwan. Amén, wawqi masis. Ajinallatataj qankunapis yachanchej huchapaj wañusqa kasqanchejta, Diospajtaj kawsasqanchejta Cristo Jesús Señorninchejpi. Chayrayku kunan paqarinpi nichus atikun kay chisllayta allin entiendeyta, pero imaynatachus uyarinchis wawqi masis Jesucristo bautizota pay hap'ispa, pay bautizasqa kasaspa ñoqanchis ñoqanchis khuska paywan nin chayta nisawanchis. Chantapis pay ch'aqatasqa cruzpi kasajtin ñoqanchispis paywan khuska wañunchis. Chanta Jesucristo kawsarimojtin chaypi ñoqanchispis kawsarimunchis khuska. Kay sumajmanta kasan wawqi masis. Imarayku? Wakinkuna t'ukurinku Jesús, Jesús, ñoqa, ñoqa kani nispina t'aqasqa kasqanchista. Jesucristo huchata atipan, ñoqanchis mana kallpayoj kanchis, charayku imaynata tiyanchis huchallikuspa, imarayku charayku ñoqanchis mana kallpayoj kanchis, hinata t'ukurinkichis. Pero Bibliapi imaynata nisawanchis kunapaqarin ujlla kasqanchejta. Mana karunchasqachu kanchis, mana chayqa ujlla kanchis. Jesucristo wañun paywan khuska ñoqanchis chay mawk'a aychanchis wañun cruzpi. Hinata payqa t'unan tukuchan, imata tukuchan? Huchata, chantapis mawk'a runanchejta chaypi t'unasqa kasan, tukusqa kasan. Hinamanta ñawpajtaqa uyarej huchata aychanchejqa. Charayku kawsayninchispi karqa ashkha condenación, askha llakiy karqa. Hinapis Dios hinamanta t'unan tukuchan, chanta Jesucristowan khuska kawsarimunchej, chanta purinchej kawsayninchejpi. Chunka ujniyoj chillanita qhawarillasuntaj, ajinallatataj qankunapis yachanchej huchapaj wañusqa kasqaykichejta. Kaypi tiyan uj niy. Yachanchej huchapaj wañusqa kasqaykichejta. Kayta uyarinkichischu? Qankuna yachankichejchu kayta? Yachankichejchu? Ajinallatataj qankunapis yachankichej huchapaj wañusqa kasqaykichejta. Ima niyta munan? Ah, allin kaspa hinani huchallikushallanipuni huchapi, hinata niyta atiwajchis. Hinapis Bibliapi nin, hinapis qankuna Bibliapi Jinapis qankuna qhawakuychis wañusqa kasqaykichejta juchapi. Ima niyta munan? Ah, ñuqa qhawakuni jina kanpis, jinapis mawk'a aychayqa, mawk'a runayqa crucificasqaña, wañusqaña juchapi. Wañusqaña. Chanta chay chisllallatapuni Diospajtaj kawsasqaykichejta Cristo Jesús Señorniykichejpi kaypi nin, jinapis kasqaykichejta Diospajtaj kawsay kawsasqaykichejta Cristo Señor Jesuspi kawsa wañusqachu kawsaypichu kasankichej kawsaypi cheqapunchari Diospajtaj kawsasqaykichejta Cristo Jesús Señorniykichejpi. Ñoqanchis kawsaypi kanchis Cristo Jesuswan khuska, mana juchata uyarinaykichispajchu. Imaraykutaj Cristopi kawsayninchis tiyan? Ah, Diospaj. Jinachu Bibliapi qhelqasqa kasan? Pipaj? Diospaj Cristo Jesús Señorninchejpi niwanchis. Imarayku ñoqanchis kawsaywan kashanchis? Imarayku? Ah, Señorninchispaq wawqe mas mana aychanchispaqchu, mana munayninchispaqchu. Kunan paqarin uyarispa supayqa Dios niwanchis kanpis palabrata, palabra nisawanchis jinamanta ñawpaqta ñoqanchis sirviq kanchis juchata, sufriyaq kanchis, fracasaq kanchis, condenakuq kanchis. Pero jinamanta Señor Jesucristo nejta chaypi khuska paywan wañunchej. Qankuna kawsan kankichischu manañachu, manaña kankichischu. Charayku kunan kunanmanta parlasanchis. Diospajtaj kawsaykaykichejta Cristo Jesús Señorniykichejpi. Kunan ñoqanchis kawsayniyoj kasanchis. Ñoqanchis sirvinanchispaj Señorninchejta, Diosninchejta, kawsananchis tiyan Diospaj, pay wañun juchasninchisrayku. Askha runas, Ari, pastor, uyarispa allin kasan palabraqa, jina qhelqasqa kasan entiendeni, jinapis Chaytaqa jinallaman jap'isanku allin kaspa jina. Pero ñoqa kawsayniy kikillanpuni kasan kay pachapi, ñoqa juchallikuni pantani. Imatataq ruwasaqri? Bibliapi nin cambiasqanki cambiasqas cambiasqas cambiasqaña kasqanchejta. Pero caracterniypis kikillanpuni, ñoqapis kikillantapuni parlasani. Kanchu diferencia manachu wawqi masis? Qhawayatinkichikchu manachu? Qhawayatinkichikchu? Wakinkuna qhawayatinku, wakinkunataq mana. Chayrayku kaynejta paykuna confundikunku, ah mana cambianchu ninku, pero Bibliapi nin kay 11 chijlayninta ujtawan qhawarillasuntaq. Ajinallatataj qankunapis yachankichej juchapaj wañusqa kasqaykichejta Diospajtaj Imata kaypi qhawankichis? Wañusqaña kasqanchis kashanchis nin juchapi. Jucha ati, atiyniyuq ñuqanchispi manañachu, manaña imatapis ruway atinchu, pero chay juchaqa kawsayniyuq kaspa hinan. Ima gustasunkiri? Ah, suway, llullakuy, juchallikuy. Chay gustasunkichu manachu? Ima gustasunkichis? Juchallikuy? Ima gustasunkichis? Phiñakuy. Ima gustasunkichis? Kay jaqay gustasunkichis. Chayrayku Bibliapi nisawanchis, qankuna qhawasankichischus kanpis hinatachus qankuna kawsankichis, hinallatataq qankunapis qhawari qhawarinaykichis tiyan. Imata qhawarinaykichis tiyan? Wañus wañusqaña kasqaykichista juchapi. Arí, ñoqa sientekuni, a ñoqaman gustawan hina ñoqa tiyay munani, gustawan kay. Ari, chay munayqa Diospa palabranpi imatataq nin? Wañusqaña kasqanta. Chay juchaqa wañusqaña kasan. Chay juchaj munayninqa atiyninqa wañusqaña. Ma imatapis ruway atinñachu ñoqapi. Imaynatataq wañusqa imata ruway atinmari? Hinata qhawananchis tiyan. Askha t'ukurinaykichis tiyan chaynejta, qankuna t'ukurinaykichis tiyan askhata kaynejta. Chayrayku qhawarinaykichis tiyan t'ukurispa, yuyarispa Diospa palabranta. 12 qhawarisun. Chayrayku amaña saqeychejchu juchamanta wañoj cuerpoykichejpi munayninta ruwayta chayta kasunaykichejpaj. Chayrayku amaña saqeychejchu niwanchis. Imatataj más saqenanchischu tiyan? Juchata wañoj cuerpoykichejpi munayninta ruwayta chayta kasunaykichejpaj. Amaña saqeychejchu juchata wañoj cuerpoykichejpi munayninta ruwayta ruwananta nin. Ñoqan chayta uyarisun chay ima kawsayta apasun? Watejmanta uyarispa juchata, pero Bibliapi niwanchis amaña, amaña saqeychejchu nin. Ima niyta munan amaña saqeychejchu? Ama uyariychejchu nin. Qhesachaychis, t'aqaychis nin. Kay munay munan apaykachayta ñoqanchista ñawpajta imaynatachus apaykachawaj kanchis hinata. Ima gustasunkichis? Ima gustasunkichis qankunaman? Imata munankichis qankuna? Ah, ñawpajta uyarej kankichis juchata. Pero amaña saqeychejchu chay juchata nin. Mana kawsayninchista apaykachananpaj. Manaña atinchu. Chaytaqa qhesachay atinkichis qankunaqa, t'akakuy atinkichis. Ñawpajta uyarej kankichis, ñawpajta. Pero Bibliapi t'aqay atinkichis. Bibliapi nin, mana pastor atinichu chay kawsayllapipuni kani. Mana, hermanos. Qankuna atinkichis chayta qhesachayta. Imaynatá saqeyta atinkichis? Mana niyta atinkichischu? Mana. Kay jucha wañusqaña, chay munaypis ñoqapi kashan chay ñoqata ch'awkiyasawan chaypis wañusqaña. Jinata qankuna chayta t'aqay atinkichis. Jinapis askha hermanos t'ukunku, ah, ñoqa mana kallpayoj kani, llawchu kani, aychaj munaynin, cuerpoj munaynin ñoqata pawan chay, chayqa aysaykachawan. T'aqay atinkichischu manachu? Atinkichis, pero askhas t'ukurinku mana kallpayoj kani nispa. 13 usqhaylla ñawirisaj, amallataj cuerpoykichejta juchaman jaywaychejchu, chaynejta sajra imasta ruwanapajqa, astawanqa qankunaqa wañusqamanta kawsarimusqa jina cuerpoykichejta Diosman jaywaychej, chaynejta cheqan kajta ruwanapaj. Ñawpajta uyarej kanchis chay mana chay sajra ruwanasta chayta sirvej kanchis, kunanqa chayta ñoqanchis qhesachay atinchis. Ma palabra palabrapi niwanchis kay juchaqa wañusqaña kasqanta. Jesucristowan khuska wañunchis cruzpi. Chaypi wañunchu manachu? Imataj wañun? Juchachu wañun? Imataj astawan wañunri? Qankuna chay mawk'a kawsayniykichis imata kasan? Ah, qankuna imachus tiyan qankunapi chay mawk'a runaqa, mawk'a aycha, chaypis khuska Jesuswan wañun. 14 chijllaynin qhawarillasuntaj, khuska ñawirisun kayta. Arí. Khuskachu kasankichis tukuy patachu tiyan? Uj, iskay, kinsa. Chayrayku juchataqa amaña saqeychejchu qankunapi munayninta ruwajta, imaraykuchus manaña leypaj kamachiyninpichu kankichej, astawanqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninpi kankichej. 23 kama ñawirimunaman, pero askha tiempo pasarpayan. Chaykamalla ñawirisun kay 14 kama. Kay 14pi sumajmantapuni kasan kaypi ñawirispa. Chayrayku juchata amaña saqeychejchu qankunapi munayninta ruwajta, imaraykuchus manaña leypaj kamachiyninpichu kankichej, astawanqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninpi kankichej. Juchaqa ñawpajta qankunata apaykachasuj kankichis, ñoqanchis sirvej kanchis, uyarej kanchis, kunanqa jucha atinchu, atinchu ñoqanchista apaykachayta? Manachu? Apaykachasallasanpunichu? Juchaqa apaykachasasunkichishchu manañachu? Manaña atinchu apaykachayta qankunata kunanqa. Pero Pichus voluntadninman qhatin, gustan. Pero palabrata uyarispa mana munankichis chayqa mana, chayta qhesachaychis. Chanta atinkichis apayta mosoj kawsayta Señor Jesucristowan khuska. Juchaqa manaña atinchu qankunata apaykachayta. Jesucristowan khuska wañun chaypi, chaypi tukun. Jesucristo ya tukuymataña allinyachin, tukuy juchasninchista pampachana. Chayrayku wañun nin Bibliapiqa. Ari, 14 chijllayninpi chay juchaqa saqesunkichejchu manañachu. Amén. Juchaqa askha tiempota engañawarqa. Chay juchaqa apaykachawarqanchis, ch'awkiyawarqanchis. Ñoqapis t'ukurej kani, mana kallpayoj kani, chayrayku ujtawan juchallikuri pantani. Watejmanta ñoqa munayniyta ruwasani. Palabrata uyarispa nin, chayta saqey atinchis. Manaña juchaqa apaykachayta atiwanchischu. Ñoqanchis ujnejta ñawirillasuntaj. Imaraykuchus manaña leypaj kamachiyninpichu kankichej, astawanqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninpi kankichej. Chayrayku chay juchaqa mana atinchu ñoqanchista apaykachaytaqa. Ñawpajta ñoqanchejqa munarqanchis ruwayta, mana llullakuy munarqanchischu, mana juchallikuy munarqanchischu, ley urapi kasharqanchis, ñoqanchis ruway munarqanchis. Kunanqa ñoqanchis kashanchis gracia urapi. Qankunapis gracia urapi kashankichis. Amén, wawqe masis. Gracia urapi pitaj kayta atinmanri? Pitaj ley urapi kashanri? Pikunachus mana atejkuna ñoqa ruwani ñoqa jinata, jinapis mana atinichu. Dios ñoqa ruway munarqani, mana atinichu. Dios ñoqa guiay munarqani wawasniyta, educayta munani, pero mana jinapis atinichu. Ah, kay runaqa jinamata matin chayqa, payqa yachaqan, pay tukimata t'aqan. Chantaqa gracia uraman yaykun. Mana atinichu pitaq atin? Ah, Señor yachachin wawasniyta, Señor pichan juchasniyta, Señor yanapawan mana ñoqa tiyanaypaj, mana llullakuspa, mana juchallikuspa. Pero ley urapi kajkunarí, ima niyta munan? Paykuna kallpakusanku, ah, ñoqa wawasniyta cheqanpaj kawsachisaj, ma llullakususchu allin ruwasaj, nispa. Paykuna mana necesitankuchu graciata. Pitaj ruwanrí? Entiende atinkichischu chayta? Futuro, futuroykichista pitaq apaykachashan kawsayniykichispi? Qankunallapunichu apaykachashankichis? Ah, jinallatapuni ruwaychis. Chay ruwayqa allin kashan. Ah, ruway munaspa chaypi cuenta qokunkichis. Mana atinkichu. Ñoqa apaykachimchu? Ñoqa ñoqa allin kawsasaj jinata ruwaychis saber? Mana atinkichischu. Pero uj p'unchay entiendenkichis chanta makisniykichis oqharinkichis. Atikunchu manachu? Jinamanta recién gracia uraman yaykunkichis. Mana atinichu, Señor, Señor yanapawan. Señor guían kawsayninchista. Cheqapunchari? Ah, chayrayku juchaqa mana ñoqanchista apaykachayta atiwanchischu. Ima niyta munan? Ah, ñoqa ruway munarqani, ma juchallikuy munar ma juchallikuy munanichu, ma phiñakuy munanichu. Ñoqa munani ruwayta mana mana thutuykachay munanichu iglesia contra iglesia contranpi, siervo contranpi, wawqe masispa contranpi. Pero hinata ruway muna pero ma atinchu. Qhawaspa mana atisqanta recién yaykun gracia uraman. Chaymantapacha Señor ñoqanchista apaykachawanchis. Chayrayku huchaqa mana atinñachu ñoqanchista apaykachayta. Qankunata amén wawqe masis. Imarayku ñoqanchis gracia ukhupi kashanchis. Efesios librota ñawirispa ñoqanchis salvos kanchis gracia neqta. Ma imatapis ruwanchischu Efesios iskay t'aqapi nisawanchis chayta. Salvacionninchistapis ñoqanchis ni ima ruwanchischu chayrayku. Kayqa gracias Señor Jesucristo neqta kasan. Romanos suqta t'aqapi imaynatachus niwanchis Jesucristo kay pachaman hamun, wañun huchasninchisrayku, ñuqanchischus Llimphuchay atisunman juchasninchista chayqa mana necesariochu kanman karqa Jesucristo jamunan. Ñoqanchis ma llullakunchischu, ma suwakunchischu, cheqan kawsayta ruway atinchischu mana maqanakuspa, ma phiñakuspa, ma chejnispa nipita. Ñoqanchis chayta ruway atinchischu? Jesucristo kanmanchu karqa necesario jamunan? Mana sino, mana ima ñoqanchis ruway atinchischu. Chayrayku pay jamun, payqa juchasninchisrayku wañun. Llimphuchan tukuy juchasninchista. Pikunachus ley uraman yaykun chayqa, ñoqa ruway munarqani, tukuy imaymanamanta mana atinichu astawan. Cheqapuni chari? Chayrayku kay runaqa ley urapi kasanku. Ima niyta munan? Ñawpajta munayneyqa munayniy apaykachawaj, qan ruway atinki, ruway qan jina ruway atiy atinki ruwayta, astawan kallpakuy nispa, astawan astawan ruway nispa. Chayqa ñoqaj munayniy, ruway yachayniy, chayta ñoqata apaykachawarqa. Chanta cuenta qokuni ma ruway atisqayta, y cuenta qoku ma ruway atisqanta, pitaj chanta payta apaykachanqa? Dios. Diospaj gracian payta apaykachanqa. Diospaj gracian influyen kawsayninchispi. Chayrayku Efesios iskay t'aqapi ñoqanchis salvos kanchis gracia nejta. Salvacionpis gracia nejta. Salvación jap'itawan, taripaytawan, kay creencia kawsaypis gracia nejta. Pero wakinkuna paykuna ñawirimunanku Bibliata, temprano paykuna sut'ay jatarikuspa ñawirimunanku Biblianta. Qankuna hinatachu ruwankichis Biblia ñawirinaykichispaj? Hayk'a p'unchayta qankuna hina ruwankichis? Ah, sonqoykichis kusisqa kasajtin askha suyayniykichis tiyan, pero sayk'usqa kaspari manaña, manaña atinichu. Iglesiaman jamuypis, qankuna jamurqankichis iglesiaman kallpakuspa, qan pastor qankunata sayarichisunkichis, aleluya, amén, jamunkichis qankuna temprano jamunkichis. Pero negocioykichis fracasan, ma warmiykichis ma maqanakunkichis, wawaykichispis ma reproban estudionpi, manu tiyan astawan manu, jamuy munankichischu manañachu? Manaña munankichischu jamuyta, nitaj pastorta qhaway munankichistajchu. Jayk'ajkamataj jinata qankuna ruway munankichisri? Cristiano kayqa, k'acha runa kayqa. Chayrayku kay nejta Dios kachamun wawanta Jesucristota. Chayrayku khuska Jesucristowan cruzpi Jesucristo wañojtin paywan khuska chaypi kay ñawpa aychanchista t'unan wañuchin. Kay mawk'a kawsayninchista t'unasqaña kashan, manaña sirvinanpaj juchata, manaña uyarinanpaj juchata. Kay mawk'a runanchis, mawk'a aychanchis t'unasqaña. Jesucristowan khuska sayarichiwanchis, kawsarimunchis. Kunanqa purinchis Jesucristowan khuska. Manaña juchata uyarinchischu. Manaña kay mawk'a runata sirvinchischu kay nisqanta parlasan, nisan qankunata. Mana chayqa ñoqanchis kawsanchis Cristowan khuska. Qhatinchis Señorninchista. Kaypi uj señora warmikunamanta gusta paykunaman shopping rantimuyta. Mana tukuy warminmanchu gustan rantikamuyta imatapis, pero kurajninmanta warmista gustan shopping. Gustasunkichikchu rantiyta shoppingpi? Wakin kutipis ñoqapis warmiwan khuska rini rantispa imatapis, pero jinapis ñoqa sayk'uni porque tukuynejta payqa puriykachan. Chayrayku warmisqa tukuynejta tukuy tiendasta visitaspa chanta qhawaspa kay allin k'achitu chanta imata ruwan? K'achita manchay k'achita kay p'achaqa chanta imata ruwan? Jinallatachu qhawan ripun imata ruwan? Ah, payqa churakun. Ah, mama kaytaqa sipas churakuymanchu nispa, ari yaykuy. Cuartoman yaykunku chaypi churakuspa qhawarikunku espejopi. Chay dueño imata nin? Ah, manchay k'achitu chay. Cosa kashan qanpaj nispa nin, k'achita qhawakunki, jinapis qhawarikuspa, espejopi qhawarikuspa k'achitu kaspa jinan. Chantari? Pero chanta k'achitu kaspa jinapis, pero mana allinchu nispa saqen. Chanta waj tiendaman rin, chaypi qhawaspa kikillantataj k'achitu churakuymanchu, ari churakuy. Chanta cambiakuspa espejopi qhawarikuspa imata nin? Ah, k'achitu kayqa. Manataj rantinchu, ujtawan saqerpayallantaj. Chanta waj tiendaman rin, askha tiendasta jina purinku warmisqa. Tukuy ima churakuspa k'achitu kaspa jina. Chantari, rantinchu manachu? Imarayku ma rantinchu? Imarayku ma rantinchu? Imarayku ma rantinchu? Allin kashan kanpis k'achitu qhawakun, princesa jina qhawakun. Imarayku ma rantinchu? Ripullan. Nichu yachankis kayta wawqe masis? Qankuna imaraykutaq ma rantinkichichu k'achitu kanpis? Gustashan kanpis? Mana qolqechu, ma qolqe kanchu nisanku. Gustashan kanpis k'achitu jinapis bolsillon makinta bolsilloman churakuspa kanchu manachu qolqe pagananpaj. Bolsillonpi kanchu manachu qolqe? Kanchu? Imaraykutaq chay p'atata saqerpanchik k'achitu kashan kanpis, gustan kanpis? Mana qolqe kanchu nisan. Mana qolqe kajtin imaynata rantiy atinmari? Gustan kanpis, munashan kanpis, rantiy atinmanchu? Ari warmi qhawan. K'achitu kasqanta qhawasan, munashan rantiyta, k'achitu kashan. Pagananpaj qolqe kanchu manachu? Pagananpaj ma qolqe kanchu, imata ruwanan tiyan? Gustawan jinapis mana qolqe kanchu. Imata ruwanan tiyan? Saqerpayan p'achata mana apakapuy atinchu. Entiendenkichikchu kayta wawqe masis? Chay jina muna p'achi k'acha p'achita kapuyta, imarayku saqerpayanan tiyan? Mana qolqe kanchu. Mana qolqe kajtin imaynata apanmanri? Mana pagaspa apanqa chay ima kanqari? Suwa nenqanku. Peligroso chayqa. Chayrayku manchay payqa munan yachan mana qolqen kasqanta, mana qolqe kanchu nispa chayqa waqaspa kutiripunan tiyan, saqerpayanan tiyan. Hermanos, qankunapis chay jina munankichis qankunapaj kawsayta, ñoqa munani kawsayta ñoqapaj, kayta necesitani, jaqayta necesitani. Chay jina munankichis ñoqa ñoqapaj tiyay munani, cheqa punchari, kay wasi, qolqe, jinata tiyay munani, chay jina munanku jina tiyayta, pero yachanaykichis tiyan allinta, imata yachanaykichis tiyan? Chay mawk'a runaqa wañusqaña, kawsashallapunichu? Wañunñachu? Wañunñapunchari chaqa? Wañunñachu? Chay jinata munan. Uj wañusqaqa imata necesitan? Uj wañusqaqa diamantetachu necesitan? Uj wañusqaqa churrascutachu necesitan? Uj wañuy runa wañusqaqa autotachu necesitan? Imarayku chay jinata munan, gustan chay kawsay. Chay munaykunas tiyan cuerponpi. Imarayku runa machay saqey atinchu? Imarayku runa kayta ma saqey atinchu? Kawsashallanpuni chay munayninpaj. Ma creenchu Diospa palabranpi. Wañusqaña kasqanchista juchapi Cristowan khuska ch'aqatasqa cruzpi wañun. Amén, wawqe masis. Chayta qhawariychis. Imaraykucha jinata tiyasani jinata ñoqapaj, munayniypaj? Imarayku jina tiyasani? Bibliapi nin wañusqaña kasqanchejta. Chay mawk'a runaqa wañunña. Imarayku chay jinata ñoqa exigispa jinata kawsaspa jinamanta, imarayku ñoqa munani ñoqapaj kawsayta? Ah, ñoqa hatun ya hatunpaj qhawachikuy munani. Bibliapi nin, imata nin? Mawk'a aychaykiqa, mawk'a runaykiqa wañusqaña. Amén, wawqe masis. Kunan paqarinpi uyarispa, tukuspa, Kay culto tukukaponqaña usqhay ripusaj nispa familiaywan usqhayta ñuqa risaj tiyasaj estudiasaj kaymanta imata kanmanta ñawpajman. Qankunapaj kashan necesario kanpis kay pachapi kawsay, pero Bibliapi nin wañusqaña. Chay mawk'a runa wañusqaña nin. Ñuqa chayrayku phiñasqa kani. Ah, chay runapaj ñuqa phiñakuni, quejakun. Jinapis qhawarichis nin. Imarayku chay jina phiñakunkichisri? Imarayku chay jina phiñakunkichis qankunapi? Pitajri? Pitaj payri? Imarayku chay jina phiñasqa kashanri? Chay mawk'a runaqa wañunña. Chay mawk'a runa wañunña. Imaraykutaj chay jina quejakunri? Chay mawk'a runaqa wañunña. Jayk'aj wañun? Phiñakullanqapunichu? Quejakullankichispunichu? Chay mawk'a runata qhawarispa, aychaj munayninta qhawarispa chay chay mawk'a runaqa wañusqaña. Chaypi tukuy ima tukukapun, tukuy imaña tukusqa. Amén, wawqe masis. Kunan ñuqanchisqa tiyanchis, kawsanchis Cristowan khuska, Jesucristowan khuska. Kaypi ñawirisun, chaywan tukuchasun Galatas iskay t'aqapi. Galatas iskay t'aqapi 20 chijllayninpi ñawirisun. Kaypi nillawanchejtaj. Khuska ñawirisun kayta wawqe masis, chaywan tukuchasun. Uj, iskay, kinsa. Cristowan khuska chaqatasqa karqani, manañataj ñoqachu kawsani, manachayqa Cristo kawsan ñoqapi, kunantaj aychaj cuerpoypi kawsasqaypis Diospaj Churinpi creesqayraykulla kawsashani. Paymin munakuwarqa, ñoqaraykutaj wañuchisqa kananpaj jaywaykukorqa. Amén, wawqe masis, qankuna Romanos librota ma creeyatinkichis kaypi Galataspi nishallawanchistaj kikinta. Cristowan khuska ch'aqatasqa kanchej niwanchis. Kunanqa manaña ñoqa ñoqachu kawsani, mana imaraykutaj kawsanchis kay cuerpopi? Manachaqa Cristo kawsan ñoqapi, kunantaj aycha cuerpoypi kawsaspapis Diospaj Churinpi creesqayraykulla kawsashani. Dios qowanchis kay oportunidadta. Ñawpajta ñoqanchis tiyaj kanchis juchata sirvispa kay muynayta, chayrayku sufrej kanchis, quejakuspa, chanta phiñakuspa, chantapis askha condenación karqa. Kunan imaraykutaj kay cuerpopi kay aychapi tiyanchikri? Fey nejta Jesucristo wañun ñoqarayku, chanta pay llimphuchan tukuy juchasninchista. Kunanqa kay oportunidadta qowan, kay oportunidadpitaj munani tiyayta. Pipaj tiyay munanchis? Pipaj tiyay munanchis? Diospaj. Señor wañun, Señor munakuwarqanchis wañun ñoqanchirayku, ñoqapis paypaj kawsayta munani. Señorpaj kawsaspa, Señorpis imaraykutaj mana qowasunmanchu, imaraykutaj mana jark'awasunmanchu kawsayninchispi? Kunanmantapacha qankuna kawsas kawsayni kawsayninpi kasankichis wawqe masis. Imarayku kawsaypi kasankichis? Munayni aychaykichispajchu? Aychaykipajchu nin jinatachu nisan Bibliapi? Imarayku kawsaypi kasankichis kunan? Señorpaj nin. Kunanmantapacha t'ukurispa, Señor imata necesitan? Señor imatataj munanqari? Señorpaj kawsaspa, kawsayninchisqa manchay k'acha kanqa, bendecisqa kanqa. Chayrayku kunanmantapacha t'ukuriychej. Ñoqa wañunay karqa juchasniyrayku. Pero jinapis Señor juchasniyrayku wañun, pay qowan kay salvacionta. Manchay jatun, ñoqa salvo kani, llimphu kani. Chay kawsayqa kunan kawsaypi kashani, kay aychapi, kay cuerpopi, uj oportunidad. Señorpaj. Señorpaj kawsakusaj, chayrayku estudianapajpis Señorpaj estudianay tiyan. Imapaj mikhunkichis? Imarayku ima pipaj mikhunkichis? Imarayku mikhunkichis? Señorpaj mikhuychej. Imarayku ejercicios ruwankichis? Señorpaj. Imarayku maqanakunkichis? Señorpaj. Imarayku phiñakunkichis? Señorpaj. Entiendenkichischu tukuy kayta, wawqe masis? Imarayku mikhunkichis? Imarayku k'acha p'acha rantikunkichis? Uyaykichis ima imapaj lliphirichinkichis uyaykichista? Imapaj rantinkichis p'achata? Imarayku viajankichis Estados Unidosman? Señorpaj. Tukuy ima Señorpaj kunamantapacha estudiaypis Señorpaj kachun. Cuerpoy adornakunaypis Señorpaj. Saludniypis Señorpaj kanan tiyan. Qosaykichiswan maqanakunkichis, imarayku maqanakunkichis? Imarayku qosay menospreciawan, chayrayku maqanakunkichis. Señorpaj kachun chaypi, Señor nejta maqanakuychis. Amén, wawqe masis. Imarayku askha qolqe ganankichis? Wijsaykichispajchu? Imarayku qolqe ganankichis? Señorllapajtaj kachun. Tukuy ima Señorpaj kachun kunan paqarinpi. Chayrayku Señorinchisqa tukuy kawsayninpi khuska kaspa bendicionninta qowasun. Amén. Kunan oraspa tukuchasun. Tata Dios, kunan paqarinpi uyarispa cheqatapuni chay chhika tiempota ñoqa confiaj kani ñoqapi, ñoqa t'ukurej kani kallpakuspa, jinapis ruwaspa, astawan yachaqaspa, atiyman ruwayta, atiyman sirviyta Diosta, atiyman junt'ayta Diospa palabranta. Pero jina chay chhika tiempota jinata ruway munaspa, ruway munaspa, cuenta qokuni, Tata Dios, mana ñoqa atinichu waqaychayta, nitaj atinichu caracterniytapis apaykachayta, kawsayniyta mana apaykachay atinichu. Kapuwan kanpis warmiy, nitaj paytapis kusiyta qoy atinichu. Wawasniypis tiyan, wawasniypis ñoqa rantiy atini materialesta paykunapaj p'achata, cuadernosta. Mana atinichu allin educayta paykunata, ma atinichu qoyta sonqonpi ima suyaytapis, ima kawsaytapis. Kunan paqarinpi cheqatapuni mana ñoqa atinichu yanapawayku Señor. Munayku tarita graciaykita, qan wakichinkiña ñoqaykupaj, qan yachaspaña ñoqayku mana atisqaykuta, nima ruwayta allinta, nitaj atiykuchu Diosta sirviyta. Dios kachamorqa Churinta mana juchayojta kay pachaman, kay pachapi millay kawsay tiyan, corrupción tiyan. Jesucristo kay jallp'api tiyasaspa mana payqa contagiachikorqachu, payqa inocente, llimphu, mana juchayoj, pay wañorqa juchasniykurayku. Tata Dios Jesucristo uyarispa, junt'aspa Diospa munayninta, payqa wañun juchasniykurayku. Pay crucificasqa kaspa cruzpi, Bibliapi nin, Cristowan khuska crucificasqa kasqaykuta, ujlla kasqaykuta paywan, Jesucristowan ñoqaykuwan. Chanta Jesucristo juchasniykuta pampachan, llimphuchan, tukuy juchasniykuta kunanqa ñoqayku gracian nejta, Señor Jesucristoj wañuynin nejta, Señor Jesucristoj munaynin nejta salvos kayku, llimphus. Graciasta qoyku Dios, chantapis qoyku kay oportunidadta, pay kawsashan, kay aychayku ukhupi kawsashan. Chay oportunidadta qospa manaña sirviykuchu juchataqa, manaña uyariykuchu munayniykutaqa. Mana chayqa sirviyku Señorta, uyarispa Señorpa guianta, Señorqa guiawasajku, bendicionninta qowasajku. Kunan paqarinpi Tata Dios, graciasta qoyku, orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.